Tangte kardom, kardom henta. Mane subscriber korte inghir dan mas tame puthan nelihin pen kardom pajir pon thulo. Anpen de pini lethot sitame nangphan neli video sitame nangsomar rilo hedi, nangbonda pilo, lasi nanglitum labangso video kijut pen kecheng nanglang tadi noi, anpen te nanglitum si neli channel video jongsi akimi theklong hedi, nanglitum la channel mana subscribe ik vek hedi. Channel subscribe tha lapen like, comment ason nanglitum support un ik tha. Lasi pini nanglitum nangpaklang mi hedi neli hedi, mane lai Dokmoka adung four way adung hedi, mane ladak kopine kopilo pu ho, forest atum hedi, forest atum dak nursery, mane athengpi aklim son ako mane hedi, lahei pon neli nangpaklang po de, kisuman amokha hi pon neli video along angton kecheng pen nanglang noi, nanglitum aphan nangpaklang, pipi athengpi arong si do ma neli nangpaklang po. Tangte finally friends, nanglitum aphan nangpaklang pon hedi, mane jolphai hedi, jolphai so nursery kuri hedi, koson ma hedi, la ma nangpaklang thu de. Mane lason tar nai lake. Lake kopilo, dak ke jolphai tho. La jolphai ilitum le bojar marketing kuri along ason kelong dodo mati di. Laso ajolphai kosonsi ladak pini aklim nursery kemenai ma hedi labang paklang pu non la neli nung hedi. La line, a line la side lo, mane lake jolphai lake. Kalang lo friends lake di. Mane jolphai side lake. La tai ekta paleng lai si lo mati lake jolphai lake. Jolphai la klim. Mane lason plastic pen hedi. Mane hala le ilitum theklong mati di. La rubber nursery kuri ason athak hedi. Lason plastic do lake. Lason plastic si ipo lake. Lahei ke jolphai arong side lake. Aklim nang lake. Lata lata la elen kiting. Sita ta jolphai side lo. Ko lata kalang lang. Lata kalang lang. Lata kalang lang. La line line ke di. Nanglitum aphan neli nangpaklang po. Kalang lo, mane ladak non son kekreng de di, arve vi thu thenten thu to mane nursery kuri lote, lang kenangsot mati di, labangso lang, alangtum byabostha kuri ke lahenlo yo. Lake lang a-pipe kevan keding suli friends atum yo. Lason lang a-pipe si di, lang ton, la pini la nursery kuri adim along do, pini la thengpi aklim nam akilang hedi, non son lason Sintex bikrai lo, lapu nada dolo, anpen pu neli nung hedi. Penang nang distance ma lasonsi bilap lo. Mane dak ke kopilo forest department atum si mane hedi. La thengpi aklim pini ne hu ke-et adim forest atum di. Nanglitum sitame vang tha nangji tha jimi o adim hedi. Neli ta first time si vang la. Mane ani vang thekthek long ver heta neli la nanglut le lang. Va first time ne pini vang muthe di. Da nanglut lo vang lo. Dak thengpi arong, varieties thengpi arong do. Nanglitum theklongji jolphai lang pen neli nangpaklang lo. Dolang hedi. Nim arong ta ho. Kopi thengpi arong neli ta di, la chini o-e mati di. Kalang lo sasi di. Dak thengpi dovek. Lake. Mane dak ke kam keklem atum hedi. Kam keklem la pini ne ho or kevan ta ho. Anpen te la babu hi kevar hi kangdoi pon pon henten a-facility asop dak bilap lo. Friends mane di lason a-tanki hedi ha. Tanki bikrai along along tame hedi. Lang nang than paklang pon neli. Nanglang dun bom tha. Adang thivik yo penang adang do. Paro lake. Hop na do pi thengpi klim dun tong dolang neli nangpaklang mun thupo. Puta lo yo. Laban pi thengpi ne neli chini ke. So thengpi klim, pi thengpi klim ne. Kalang lo friends mane hedi, la forest department hedi penang an thengpi karchi ne koson ma anpen te koson sonsi mane la natural resources hedi ilitum North East Karbi Anglong lapen Assam along sitame hedi mane ilitum ke thengpi thengphrang pen chenglok, la jontu jonwar aphan kosonsi pajok nangji ma lason mati di. Ilitum ke thengpi thengphrang ke kenangsot di. Mane jibo do mane thengpi thengphrang ilote ilitum okol abini do aphan chota kalilo. Ilitum tame dak pensi echethek vang atomon kimi longpo. Anpen de thengpi thengphrang jongsi ave pute, arve avedetpo, lang avedetpo, lapuson mati di. Iman pulo si di mane Forest Department ahin pen mati lasonsi klem pon uban. Neli chini ateng ti. Nanglitum aphan nangpaklang thu bompo. Ladak ta ilonglo friends di. Mane ladak ta lang pini ni ahu kethak adim lo bon la. Mane dak hedi alangtum konatne mane boring si ipo bon. Boring ilo mane lason pipe he jo. Laso pipe pen ke lang kevan hedi. Lang kevan heloving heloving pen lang kevan, pipe la konatne boring si bon. Adang thepik ni hela dap nangpaklang lap ne de bon. Yo. Labang kopi thengpi aklim ne neli chini ke. Yo. Adang thelang ik nanglitum yo. Yo friends, atum langtha yo kelang mesuli. Anpen adang kethe so kethe viri dak hedi. Lason thengpi aklim nursery kuri hedi. Lake forest department hem si klem dak ajat jat thengpi aklim do. Pipi thengpi ne neli ka kisuman thengpi men chini able mati di. Lapu adang thepik an, lapu an ke four way lo. Langtha lapu an lahei ke-elang non dak ta non nursery kuri po side lo dak lam ta. A-compound kethe so kethe virli dak hedi. Mane ekdom alen alen mane an mane athak ta mane son ula kopine abin aphan he dip henlo. Adang thepi bipi. Langtha lahei thengpi theklong lang nanglitum ma theklong pu jo. Adang thepi bipi lahei ke non aro nursery kuri po side lo bon lake. Dak ke hapre hini kethom bak son di nanglitum di lahei ke langtha yo lahei ke non si aklim kebi lang la pangsam do ba aphan la athak arum sami, kopilo atibin aphan bon hege. Aga arlo bam te hedi la thengpi aklim he. Pipi ne thengpi aklim la ador keso thengpi aklim side lo lake. Le nangtum langtha. Thengpi aklim side dak ke son kaprek li. Neli thengpi aklim lo setan ba klang pede. Adang thepik mati di. Adang the so kethe virli. Nelitum ta di nangjui rom rom asi dak vang ma di. Anke vlog samar de langtha lake di. Lahei akalang lang, lahei ke abin avi lang ta, abin mai ne lang lahei ke. Yo alen, alen kebi kelang meso suli friends atum. Nanglitum nanglang ini pu ke kejui adi. Apor kepadam an vang jui me dak. Thengpi aklim side lahei ke. Son kaprek, kaprek, kaprek athengpi hedi. Thengpi do mati yo, lale belek athengpi lo lake. Kopi thengpi bang ne lake. Thengpi amu vanpo dak si amu pen lason po yo lake langtha ya. Langtha lapu le along kaprek no lake. Dak si nursery kuri lake arlo ke thengpi aklim side. Thengpi aklim side lo dak ta. Laso road hedi. Aklim side lo. Langtha yo ana dang the. Yo lake ladak ke non si ke-elang. Mane inghan pen pini ho oro mukha hedi ladak so polythene do mati. Laso polythene aro thapsi ke non bang dak si anke thengpi amu ason pari pe he. Langtha friends atum. Adang the suli lang punata. Lake ko-an bak adang the po lake hapre hini kethom dolang. Ta punung nara pangthai bom lang mon. Lake adang the suli yo. Hapre hini kethom bak dui adim hedi, a place he. Lake lang ma. Lahei ke non si dak ke pari la. Pari re pin pin lahei ke bihet lo. Adang thepi, bipi. Oh, punaran ba compound he. Labang ke langtum lang ke-en adim an pen kesang adim budok department atum hedi. Langtha ne lang bakang lake sigun side lo mon. Lake ring well, dak ring well along si langtum hedi machine kelogai at. Lake dak thak bhari bhari Sintex dolo. Dak pensi lang papleng pu dak si aro lang supply thupo. Lake ring lo. So lang ke-en aring lo. Dak pen lang ensi lake dak ke bhari machine logai tan. Bhari machine logai tansi dak masi lang thak thuji. Lake kesang adim atum. Dak hedi department kam klem something lo. Hala bang ne jirpo lo. Tangte friends, kadokave korte ingjir lapen subscriber dan man sitame hedi pini neli labangso a video ke bonda pon ke lake mane dak itum, Karbi Anglong hedi Dokmoka, Dokmoka pen asap lo distance on, Sridhampur adung hedi labangso forest, adim alongsi nelitum ta mane kejui pen vanglo lapen ke nangjui rong mane nelitum neli ta di video nangbonta pondet nanglitum aphan di. Lasi laso jagat ke di mane ingnar ta dovek, ingnar ta vangver dak ke di, ingnar ta vangver an pen di forest asor ta penang hesi kedolang forest department hedi. Lasi dak nursery kuri kopipi thengpi ma hedi nanglitum nim ta ho, nane jolphai tho, nane kopipi thengpi ne neli ta melan chini-o-edet mati di. Amatsi ladak abang hedi nanglitum aphan si video nangbonai pon. Lasi department atum ta arnivang dak do lapen kedo kethak adim hedi pakka chemnai hedi hedi ingthirvet si adim bonailo lapen dak ke mane thengpi arong tame a group a group ta group A along kopi thengpi arong ma koson ma son paklang mati di. Lasi la neli nung thadi lake mane hemtap, hemtap dokok lake. La hemtap do, laso hemtap ke pilo. Dak pen atum ingda hek nangta ingtuvik la. Ingtuvik mane dak kopisi hemtap kum lake nangsot mat hedi. Dak mane ingnar hedi, ingnar hedi, ingnar atum asap disturb dak ke. Mane ingnar vangver. Apotsi ladak kopilo current ason hedi laso electricity ta, electric ne kopine hormu do mati di. La current ingnar vang di laso agom along aphan hedi ingnar vang te mane nangparun-i aphan hedi. Pu neli nung nat ke four way dolo. An pen puke ronglo. An pen lapu nathu neli non nangpaklang thupo. Pu neli nung nat ke lake inglong side lo, friends di. Inglong side rong velo pu nat ke inglong side lo. Apotsi pu nat pen ingnar vangver, kevangver ja, anat pu pen lo. Lasi a video abang mate hedi neli vlog video kesomar abang hedi lan experience do-e thek-o-e mati di. Lasi neli kechokche kelele adim dan ke nanglitum nangdiya pon tha. Mane lasi neli video la-an vetlo, nelitum jirpo. Lake neli jirpo lo. Neli jirpo la, best friend lo. Lapensi vang nelitum. Apotsi a video abang la-an vetpo, nanglitum si subscribe ik-e lang de, channel ma subscribe ik khating neli pin pen de, kadokave aphanta. Lasi neli pini video la-an vetlo bon de, kadokave aphanta kardom. Lake hem thengsong lo de friends atum yo de. Kangtui soli yo. Lake Sigun arong alongsi pathon. Hem thengsong. Nanglitum ta arulong bo lake. Karlu adon don lake. Yo. Yo ho kangtui soli yo. Tangte friends non abang ke hedi. Nelitum ta kedamlo. Kadokave atum aphan hedi. Non neli pu paklang pon thupo ili yo. Lang thulo lake. O lake kam klem belang. Dam vang belang an hedi. Arni kangsam apor mati di. Lake ini kam klem tem. Ladak forest lo kam klem tem lam vang. Lake. Nelitum kedamlo. Lake. Nelitum kedamlo. Lake kam. Ladak ke pilo ketok ke Reserve Forest arlo thengpi thengphrang thum-ik longle, ingnam api votek voso aphan pasiksak longle, by order Western Range Dokmoka. To friends atum de lake mane forest atum nat pen isi aron kepathik pon tang hedum, kepathik pon do mati di. Lasi laso aron atengsi ilitum tame thengpi thengphrang lan pen te votek voso do-an aphan sitame ilitum hedi kepajok nangji aphansi kadokave aphanta mane lason department pen sitame ilitum aphan nangthan pon. Lake non ilitum dampo. Ko lake forest atum kedo adim lo. Ke lake pine hem thengsong lo mati di. An pen pu nathu abang te lake main gate lo. Labang ke main gate jongsi kepar te lake kopilo, four way. Four way lo lake. Lake four way lo friends atum di. Four way lo. An pen te laso apot do ke ya. Electrical. Laso electrical ke la ari do mati di. La fencing pen pu-an mate la ingnar vang, pavang un-e aphan he. Pu rong nat par un-eji. La sitha pu angton pen pu-an ahing la laso apot ke la sitha ta hedi. Laso electrical hedi. Laso electrical apot dolaplo. Lake ilitum chinine pu la tar krai lote. La ingnar vang un-e aphan labang te kethik.